Outpost del Barangay San Roque que tabisya con el temporary one-way traffic scheme na San Jose Gusu para San Roque ay queda más estricto. Eso después de la atención del capitán Edgardo Delgado, el Imedia acerca de la observación durante el live coverage del report del Pueblo Morning Edition este viernes, donde visible montón del mga vehículo al taman counterflow, los demás tapasa pa encima del nuevo cementado camino que bajo pa na curing stage este mga tiempo. Se acorda al temporary one-way traffic scheme na lugar ya bene después pirma al alcalde executive order para con el tase rehabilitasyon del quebrantao camino na lugar. Imidya mo! Actualmente, el sano de aton kay to shifting man eh, from 6 a.m. to 6 in the afternoon, kapag control kami ng shifting. Siguro, tapi siya lang siguro sila na nuway el sano, pwede siguro makontrol. Pero ati yung strict to ara. Ah, okay. Sige. Imidya mo!